11:06 n ddqayeq, d tadwilt n tcerɛit, si tura kan alamma d ttnaṣfa n wass. Kunwi tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tefkem isteqsiyen-nwen i Ccix Burbiya Ɛebderreḥman, ata yid-neɣ dagi deg ustudyu, ad testeqsim ɣef kra n wugur n tmetti, ama di ddin, ama di ddunit. Ccix Burbiya, azul fell-ak, merḥba yes-k. Axir fell-am a Linda, ssalamu ɛlikum, sslam a wid i k-d-yettakken tameẓẓuɣt yal lǧumuɛa, ncallah. Tanemmirt a Ccix, asiwel amenzu deg wahil-nneɣ, Saɛida. Axir fell-awen. Axir a Saɛida. Axir a Ccix, axir a Linda. Tanemmirt. Lǧamuɛa mubaraka. Amin ajmaɛin. Asteqsi-inem a Saɛida? Bɣiɣ ad steqsiɣ kan Ccix. Swiɣ ala Radio Tizi Uzzu. Anɛam. Sɛiɣ amɣar d nekkini i t-irefden, d nekkini i ibedden akk fell-as. Amɣar-im? Mazal-it sya, d amɣar-iw, temmut tmeṭṭut-is, ur iɛawed ara zzwaǧ. D'accord. Umbeɛd tura, d acu ixeddem? D nekk i t-yeccucufen, d nekkini kullec. Ur yesteɛfa akk, ur yi-tewqiɛ ara nekk i xeddmeɣ i Rebbi. Umbeɛd ikin, tura abrid-agi iɛeddan, mi yeǧǧa argaz, ma yeffeɣ, yessexṣar-iyi-d lehdur. Umbeɛd ikin, nekkini d acu xedmeɣ, ur zmireɣ ara akk imi xuyɛeɣ akka deg yimir di lehdur, ur zmireɣ ad ruḥeɣ ad s-rreɣ awal, ad ɛeggḍeɣ fell-as neɣ yella wacu ad s-iniɣ. Cektaɣ-as-t kan i yessi-s, imi cektaɣ. Umbeɛd ikin, akka tura akka ttergigiɣ, ur zmireɣ ad d-hedreɣ. Umbeɛd ikin, nekkini ur tettyaɛiɣ ara tura, d acu bɣiɣ ad d-steqsiɣ, ur tettyaɛiɣ ara, deg wasmi ara s-agi ur tettyaɛiɣ ara. Axaṭer ttezmeɣ iman-iw, qqareɣ-as ahat ur ilaq ara ad s-xedmeɣ akka, ur ilaq ara ad ǧǧeɣ, ur tettyaɛiɣ ara. Meɛna netta iqerḥ-iyi. Yadra amɣar-agi d win yeɣlin deg wussu, yeɣli neɣ yezmer iman-is? Ur yeɣli ara, mazal-it ileḥḥu, yettbedday ileḥḥu, mazal-it si leɛqel-is. Tanemmirt, Mḥemmed, asteqsi-inem a weltma Saɛida. Tanemmirt-im a weltma, ruḥ di lehna, slet ttawil n ṛṛadyu. Nesɛa asiwel nniḍen, Sliman. Ilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44. Ata dagi Ccix Burbiya, wakken ad d-yerr ɣef yisteqsiyen-nwen. Nesɛa asiwel nniḍen a Sliman. Alo? Nesɛa asiwel nniḍen ar ilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44. Fariza? Anɛam? Axir a Fariza? Atan am d-isel ccix. Axir a ccix. Axir a ccix. Axir lɛafiya. Iwa, ad k-id-steqsiɣ, nekk tamɣart-iw, tewweḍ leɛfu Rebbi, d nekk i tt-irefden. Ad k-id-steqsiɣ, taduli-nni swayes ttɣummaɣ, est-ce que zemreɣ ad tt-sxedmeɣ, tɣaḍ-iyi, neɣ ma sxedmeɣ-tt, neɣ ad tt-jemɛeɣ kan i lbaraka, ẓriɣ ara. Ṣaḥit a ccix. Tanemmirt, ruḥ di lehna. Ar ilem 26 12 90 41, nesɛa asiwel, Naɛima. Lxir fell-awen. Lxir a Naɛima. Bɣiɣ ad fkeɣ asteqsi i ccix-nneɣ. Anɛam. Ma yezɛef yiwen, yettẓalla, d amedyen, yezɛef, umbeɛd ireggem, ixeṣṣer, ireggem ddin. Umbeɛd bɣiɣ ad d-yini ccix d acu takeffart-is, anda mi yendem ɣef wayen yexdem, lameɛna amek ay itub gar-as akked Rebbi, d ddin-nni kan i yekseb, yeɛni yekseb Rebbi akked Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Hada. Asteqsi wis sin, ma ulac uɣilif. Naɛam. Twalam nekkni tura lawan-agi umergu, aṭas i d-yettaṭṭafen imerga, mbeɛd qqaren-d ilaq amẓallu ur t-itett ara, ilaq ama yemzel. D acu lḥukm n win yeččen amergu, yettẓalla, meɛna yemzel ara, ṣafi amergu d tifxet i t-id-yettaṭṭafen, d acu lḥukm-ines? Est-ce que d leḥlal neɣ d leḥram? Hata. Ṣaḥit, ɛṭakum ṣṣaḥa, tanemmirt-nwen. Tanemmirt, ruḥ di lehna. Asiwel nniḍen, Kahina. Alo, lxir fell-awen. Lxir a Kahina. Asteqsi-nnem? Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ. Nɛam. Nekkini ɛezleɣ deg uxxam-iw weḥd-i, ɛezlen-iyi imɣaren-agi. Aṭan nniɣ-as ruḥeɣ s axxam-nneɣ, neɣ tella lḥaǧa, neɣ tella la dalle, akkagi ttawgen-iyi. Argaz-iw iqqar-iyi-d ruḥ ad truḥeḍ, imɣaren-agi-inu qqaren-iyi-d ur truḥeḍ ara. Wagi d aseqsi-inu i d-ɛerḍeɣ. Tanemmirt, ruḥ di lehna. Asteqsi nniḍen a Sliman. Muḥemmed si Sṭif. Alo, السلام عليكم. Ɛlikum ssalam, ɛeslama-inek a gma. واش راكي اختي، لاباس؟ Fell-ak iṣa lxir, merḥba yes-k. والله حبيت نسأل الشيخ، بارك ربي يفتح عليكم. على بالك أنا إنسان كفيف، على بالك نخطب واحدة ترفضني. فهمتني السؤال؟ نعم، أنت كفيف، نعم، بس سؤال؟ وجهوا لي رسالة، بارك على بالك، نحب نرتبط على سنة الله ورسوله، ربي يفتح عليكم إن شاء الله. ترتبط؟ والمشكل وين راه؟ مزوج يعني. زوج. قالك bɣiɣ ad zewǧeɣ, wac bid Rebbi, kafif, voilà. Wagi dɣa d iseqsiyen, neɛreḍ ad nǧaweb fell-asen. Aseqsi amenzu, weltma-tneɣ Saɛida, tenna-k sɛiɣ amɣar-iw d nekk i s-yessiriden. Tenna-k cucufeɣ-as, tenna-k yiwwas yessexṣer-iyi-d lehdur, tenna-d umbeɛd seg wass-nni ur t-ttlaɛiɣ ara, cetkaɣ i yessi-s. Tenna-k tura d acu leḥkem, tenna-k teqqar ur t-ttlaɛiɣ ara, meɛna ttezzmeɣ iman-iw ma ur t-ttlaɛiɣ ara. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إن شاء الله الجمعة المباركة ad d-yawin lxir i tmurt, ad d-yawin ddwa, ccfa s lɛejlan i imuḍan yellan di sbiṭarat neɣ deg yexxamen. Ad d-yawin lehna deg yexxamen, إن شاء الله. إن شاء الله. Aseqsi, weltma-tneɣ Saɛida, tenna-d, yeɛni, xeddmeɣ lxir i umɣar-iw. Yeɛni terfed-it, xaṭer yeɣli, xas akken yezmer ad ibedd, lameɛna tazmert teǧǧa-t. Nettat txeddem i wudem n Rebbi sebḥanu, tessirid-as, tbedd fell-as, tbeddil-as, mačči d lḥaǧa isehlen. Aṭas ad twaliḍ i yettawin, yeɛni imawlan-nsen, ixxamen-agi n yemɣaren. F ayɣer? Xaṭer ur zmiren ara. Tafeḍ kul yiwen ad s-yini nekkini ur zmireɣ ara, wayeḍ ur yezmir ara, yiwwas ad t-iǧǧ ar ɣur-s 10 yyam ur t-ittwali ara, yeɛni mačči d yiwwas. Ɣef annect-agi, wagi, yeɛni lḥasanat annect-ilat. Ma ibedd yiwen ar umdan ur yezmiren ara, teɣli tazmert-is. Tura nettat ayen texdem akk, Rebbi sebḥanu la yuḍayyeɛ lɛamal-ines. Mačči meɛna-ines tura teḥbes ur txeddem ara, neɣ acu, Rebbi ad s-ikkes ayen i texdem n lxir. Abadan. Texdem lxir, Rebbi sebḥanu imerka-t, iwala-d, yesla, yeẓra, ulac acu, yeɛni, i yeffren ɣef Rebbi sebḥanu. Tura yewweḍ anda, yeɛni yettjaḥ-it s wawal. Awal, yeɛni, mu neqqar nekni awal lfaḥic, yeɛni awal, yeɛni, ur ilaqen ara. Nettat twala belli ur tezmir ara ad tkemmel. S wawal akka daymen, ur tezmir ara ad tkemmel. Ayen i texdem, yeɛni, ur tesɛi ara ddnub fell-as. Xaṭer tenna-d, ad s-kkseɣ litm. Ma yella tura ur t-ttlaɛiɣ ara, non. Ma yella yiwen ad k-id-ittergim, ad k-id-ittak awal akka, ur tezmireḍ ara, ad tbeɛdeḍ fell-as. Wagi c'est automatique. Mačči ur tezmireḍ ara, yeɛni, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Asma, yeɛni, ma yella yesɛa yessi-s, balak yesɛa ula d arraw-is, d nutni i d lmefruḍ ad bedden ar ɣur-s, ur ilaq ad t-ǧǧen. Tura ma yella tagi teɛya, tagi ma yella déjà ulac acu yeḍran, ad teɛyuḍ, ad d-kecmen arraw-is, yessi-s, ad s-xedmen nnuba, kul merra anwa iruḥen ar ɣur-s, i wakken, yeɛni, taɛkumt déjà ad tefsus. Ma yella, bla awal-agi d-nhedder fell-as. Yeɛni, même ukan déjà, ma yella terniḍ-as-d awal, yeɛni, lfaḥic-agi, taqcict-agi ixeddmen, yeɛni, ibedden fell-as, c'est automatiquement, yeɛni, texdem ayen tezmer. Nekkni acu s-nini, s-nini txedmeḍ, yeɛni, Rebbi ur m-t-yettekkes ara, txedmeḍ lxir, tura twalaḍ belli, yeɛni, taqil, yeɛni, yeẓẓay fell-am, yeẓẓay s wawal n dir, u kečč ad txedmeḍ lxir, yeẓẓay. C'est tout à fait logique, yeɛni, ad tfehmeḍ, l'insan, insan, d tanefsit i tella, mačči d uzzal. Tura, ad twali deg urgaz-is kan nekkini, amek ad xedmen umɣar-agi, ur kent-ttaǧǧan ara daɣen, لا ضرر ولا ضرار. Ur ilaq ara ad nḍur taqcict-agi, ur ilaq ara ad nḍur amɣar-agi. Twali d argaz-is, yesɛa, yeɛni, atmaten-is, yessetma-s. Asteqsi-ines, a ccix, tenna-yak-id, ur ttlaɛiɣ ara. Ttlaɛiɣ ara. Tura, alaɛi, maɛlic, ad tkecmeḍ, ad tselmeḍ fell-as, kada, wagi, yeɛni, ulac walu fell-as. Ur tettɣimiḍ ara alamma yenna-yam-d awal n dir, tkecmeḍ akked urgaz imar ɣur-s. Amek, ad twaliḍ amek, yeɛni, ad teqqim lɛalaqa, yeɛni, ur gezzem ara. Fariza, testeqsa-d, tenna-yak, tamɣart-iw temmut, tura ad tt-yerḥem Rebbi, yerḥem akk wid yemmuten. Tenna-yak, ur di tudert-is d nekk i tt-irefden, asmi temmut, teqqar, ussu-nni tettessu akkenni akked tduli-nni, ma yella zemreɣ tura ad s-t-xedmeɣ, ad t-sxedmeɣ neɣ ad t-ǧǧeɣ de côté, ma yella ulac fell-as acemma. Ayen ad d-yeǧǧ amdan, ama d llebsa, ama d ussu, ama d ledra, ama, yeɛni, ma yella iwala ara akka ḥaǧa psychique, yeɛni psychique, yeɛni ad d-ittuɣal merra lexyal, kada. Ur tura i t-iḍurren, yebɣa ad t-yessexdem, ad t-yessexdem. Ma yella d ussu, yeɛni, mačči d lḥaǧa ad tekkseḍ, yeɛni, kun d llebsa, nezmer ad s-nini efk-itt, yeɛni, d ṣṣadaqa fell-as, balak ad yawi lḥasana, akka i ixeddmen irkelli, akka i nxeddem ar ɣur-nneɣ yakk. Ma yella d lḥaǧa akka i meqqer, d lumur n wexxam, balak d amaṭla, balak d ussu, balak d akursi n d-ittɣimi i walaf, maɛlic, yeɛni, ad ten-yessexdem yiwen. Ulac walu fell-as, ur tesɛi ara, yeɛni, ulac ukli, maɛlic, yeɛni. Asteqsi nniḍen n Naɛima, tefka-d sin isteqsiyen, asteqsi amenzu, tenna-yak, tesɛa amɣar-is, ya, tenna-yak yettẓalla, tenna-yak, lameɛna yiwwas ikeffer, tenna-yak yergem ddin, fi ḥalat ɣaḍab, tenna-yak dagi d afqaɛ i yefqeɛ, yergem ddin akked Ṛṛasul. Tura, argam-agi yiwen, yesɛa ddaraǧat, ma yerfu amdan, ilaq ad yaweḍ ɣer Rebbi sebḥanu. Xaṭer Rebbi sebḥanu atan yebɛed fell-as. Mačči ulac ɣef ayɣer ur ka d-tjebdeḍ yiwen ḍulm, wagi qqaren-as ḍulm. Ad tḍelmeḍ yiwen ur yellan ara d tama-k. Bal mačči win ur yellan ara d tama-k, win i d-ixelqen, win i k-id-ixelqen, win i k-id-ifkan nniɛma, win, yeɛni, win ur ilaq ara ad d-yas seg wallaɣ-nneɣ ad nergem yiwen, yeɛni, ur d-yewwi ara awal. Ur d-yewwi ara awal, terfiḍ. Terfiḍ ɣef tmeṭṭut-ik, terfa ɣef urgaz, ɣef mmi-s, mais Rebbi sebḥanu yebɛed fell-ak. U yerna d netta i k-id-ixelqen. Yeɛni, amdan, ma mukan ad yerfu, ad d-nini belli ur yeǧuz ara ad taweḍ lḥala, ad tregmeḍ Rebbi sebḥanu. Neɣ ad tregmeḍ Ṛṛasul. Nnbi, wacu yexdem ugad-agi? Ama d-tiniḍ, atan iḍlem-ik yiwen, ad truḥeḍ ɣer win i k-iḍelmen. Ad truḥeḍ ɣer win ibeɛden fell-ak. U urfan-agi min cciṭan. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yasen: "Lɣaḍabu min cciṭan." D cciṭan i yettawin urfan-agi, i wakken amdan ad iruḥ ad yessexṣer. I wakken ad iruḥ ad, yeɛni ad iḍur imdanen, i wakken ad iruḥ ad ineɣ, i wakken ad iruḥ ad irgem, i wakken ad iruḥ ad ibru tameṭṭut-is. Urfan ttawin-d ala ayen n dir. Lɣaḍabu min cciṭan. U ɣef wannect-agi yiwen amdan ilaq ad iẓer, ad yettaṭṭaf iman-is, u ma yerfu, ad ibeddel amkan. Wagi, yeɛni, akk imusnawen akka d-qqaren, même les psychologues, même wigad i yesɛan, yeɛni, tamussni tnefsit, i wakken urfan ad ṣubben. Ilaq ad teqqimeḍ deg umkan-nni. Wagi, c'est pas une faiblesse de personnalité. Ilaq ad s-yini yiwen nekkini, donc, ḍɛif kan. Non, mačči keččini, akk imdanen reffun. Walakin win yettaṭṭafen urfan, winna i d argaz, amek i s-nenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yasen: "الرجل ليس الشديد في، يعني، في الغضب." Yenna-yas: "الذي يمسك نفسه أثناء الغضب." Argaz d win yettaṭṭafen iman-is ma yerfu. Wagi i d argaz. Urfan ur sɛan ara lxir. Ala deg yiwet temsalt, ma twaliḍ merra merra yiwen, yeɛni, yeḍlem wayeḍ. Kkes-as idrimen-is, yuker-it, yeɛtada fell-as, d aqcic amecṭuḥ ɛtadan fell-as, neɣ nɣan, wagi d terfut. Ixleq-d Rebbi urfan-agi ar lɛulama, walakin ad ten-nettaṭṭaf. Fagi Rebbi mi d-yehder fell-asen, yenna-d di laya: "والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين." Ur d-yenni ara wigad, yeɛni, yekksen ukelli urfan-nsen. Ha, yenna-d win yeṭṭfen. Safi, Rebbi dagi yebɣa ad d-yini belli fkiɣ-awen-d urfan-agi, xaṭer yella anda ad ten-tesxedmeḍ urfan-agi. Ad ɛtadin fell-ak, ɣef uxxam-ik, ɣef kada, ad terfuḍ. Xaṭer yella ḍḍulm. Ɣef annect-agi, amdan, urfan-agi, mačči ad yessexdem akken ad yernu ad iḍlem wiyaḍ, ad yergem Rebbi, Ṛṛasul, kada. Tenna-d acu ilaq ad yexdem yiwen akka. Ad itub ɣer Rebbi sebḥanu. فمن تاب وأناب وعمل عملا صالحا، Rebbi yeqqar-ak: "يتوب عليه." إن الله هو التواب الرحيم. Ad itub, ad isteɣfer. Ad isteɣfer Rebbi subḥanu, ur yettuɣal ara wannect-ayi. Ncallah. Asteqsi-ines wis sin, tenna-yak, lawan-agi aṭas i d-yettṣeyyiden, tebder-d amergu. Tenna-yak, ur llan wid i d-yeqqaren akkenni, win yettẓallan, ilaq alamma yemzel wakken ad t-yečč. Ifrax-agi mačči d ccerṭ. Timezlat, ulac deg-s timezlat deg wannect-agi. Meɛruf ar lɛulama, ad d-tiniḍ bismillah, ma mugad akkagi, yeɛni s lbarud kada, ad d-tini bismillah, ad d-ɣlin, mi tewweḍ ar dinna, tekkseḍ akka aqerru akkagi cwiya, ma yella, ma kan une goutte de sang i d-iffɣen, cwiya, normal yeɛni. Wagi mačči ccerṭ, mačči am l'anɛam. Ha? L'anɛam ḥaǧa nniḍen. Ma d azger, d axerfi, d alɣum, wigad-agi ilaq ddebeḥ, ilaq mu neqqar nekni, nɛam, yiwen yanḥaruha, nneḥr, ilaq. Kahina, tenna-k, teɛzel ɣef yimɣaren-is, tenna-k ameɛna ttagin-iyi ad ruḥeɣ ar uxxam-nneɣ, masala ad ruḥeɣ s axxam-nneɣ, ttagin-iyi, tenna-d, pourtant argaz-iw iserreḥ-iyi. Tura attan gar, amek i qqaren, gar imɣaren-is, gar argaz-is. Win akken iruḥ, win akken ur d-ttas ara. Allah, ma, wagi mačči d lfetwa i ilaqen dagi ssual, axaṭer yiwen d argaz-is, yiwen d les parents, d imɣaren-is. Yeɛni d baba-s d yemma-s. Baba as-teqqar yemma. Ki ttwaliɣ ad truḥ yid-s. Ayen ad truḥ weḥd-s. Ad ruḥen akken. Yeɛni, bac ad tekkseḍ, yeɛni, xaṭer winna taẓayt-nni ɣef yimɣaren, bac ad truẓeḍ awal-nsen. Voilà, walakin ad truḥ yid-s. Ad truḥ akked urgaz-is. Ma tebɣa ad truḥ ɣer yimɣaren-is, ad truḥ akked urgaz-is. Afḍal, yeɛni. Ad truḥ, ur tettɣimi ara aṭas. Yeɛni, wala ur tt-bɣan ara tura, balak avec, s lweqt, ad iruḥ, axaṭer ila ssebba, ma yiwen ad k-d-yini akka, ila ssebba, fiɣer. Fiɣer ur bɣan ara imɣaren ad d-taseḍ ar ɣur-s. C'est sûr, balak mi tɛezleḍ, balak ila ssebba. Ur ttini ara kan akkagi kan akinin ur k-neḥwaǧ ara, neɣ ur kem-neḥwaǧ ara ad d-taseḍ ar ɣur-nneɣ. Ila ssebba ɣef acu? Tura donc bac ad truḥ ssebba-yagi, ilaq nettat yelha di tazwara. Ad teǧǧ di lḥeqq-is. Ad teǧǧ di lḥeqq-is, u même temps ad truḥ, ad truḥ, même temps ad truḥ merra merra akked urgaz-is, truḥ akkenni. Tanemmirt a Ccix Muḥemmed, ini-ak nekkini ur ttwaliɣ ara, bɣiɣ ad xeḍbeɣ, ad ixdem. Yeɛni, win yettwalin ara, yezweǧ. Ulac fell-as wannect-agi. Ula d ṣṣuḥaba, llan ur yettwalin ara Ibn Ummi Mektum, l'eɛma-nni d-yusan ar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, anda Rebbi yefka-as lqima aṭas. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى. إلى آخر الآية. Fa ur yettwali ara, d Rebbi subḥanahu i s-ikksen yiwet n nniɛma, u Rebbi yenna-as win i s-ikksen حبيبته, ha, lḥaǧa yeɛni iḥemmel amdan. Iẓri-s, ini-as atan ad t-iɛewweḍ yawm lqiyama s lǧennet, ma yeṣber. Fa annect-agi, yeɛni, gma-tneɣ, wayen kan ur ẓriɣ ara ma yefhem s teqbaylit, axaṭer s trumit, a Linda, il dépose la question, yeɛni. Yefhem, a Sliman, i k-yeqqar yefhem. Yefhem s teqbaylit. Taqbaylit, mi yessin kan ad yehder. Yeɛni, iǧuz ad ixḍeb, iǧuz, ma teqbel-it tmeṭṭut, u tesɛa lajer annect-ilas, axaṭer tin iqeblen annect-agi, d tin teẓra belli azekka ad terfed-it. Ad terfed. Ad terfed, mačči d lḥaǧa isehlen. Donc, tin iqeblen yiwen yettwalin ara, tesɛa lajer annect-ilat ar Rebbi subḥanahu. Donc, tagi d Rebbi i yettweffiqen, ma yella d yiwen yeɛni yebɣa ad ixdem axxam, yewwi-d nniya, Rebbi subḥanahu كان على الله حق, yeɛni حق على الله أن يعينه. Wagi xaṭer d zzwaǧ, Rebbi subḥanahu ad s-yesser lumuṛ. Yebɣa ad ixdem axxam, yebɣa ad izweǧ, u ncallah ad yaf tin, yeɛni, ay iqeblen ad terfed-it. Ncallah, ṣṣeḥḥa u lehna. Ṣṣeḥḥa u d lehna, ncallah. Asiwel nniḍen, Ɛebdeslam. Xir fell-awen. Lxir Ɛebdeslam. Asteqsi-inek a gma. Axir a madame, axir a Ccix. Axir lɛafya, xir. Alors, c'est Asteqsi amenzu. C'est concernant les crédits immobiliers. Voilà, donc les crédits immobiliers, voilà, je pense qu'il y a des crédits pour, c'est un pourcentage d'intérêt de 1 %, là. Voilà. La deuxième question, c'est lxedma di la banque. Est-ce que teǧuz neɣ xaṭi? Voilà. Aha. Tanemmirt, nefhem-d asteqsi-inek. Tanemmirt, ruḥ di lehna. Nesɛa asiwel nniḍen. Tamaziɣt. Nɛam. Allô. Axir, allô, tamaziɣt. Azul a Linda. Axir lɛafya. Tanemmirt ɣef wayen txeddmem, ass-nwen d amerbuḥ. Amin, ajmaɛin. Amin. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ a Linda, safi mmuten imawlan-iw, yemmut gma. Ad ten-yerḥem Rebbi, ncallah. Ncallah. Yemma tezga tettweṣṣi ɣef ṣṣber, teqqar a yelli, teqqar yelha ṣṣber, teqqar akken i llan lfuruḥ i ttilin lquruḥ. Ilaq Ilaq ad tṣebrem. Tuṭṭi neɣ tezga. Mi taggara, mi terna weltma, ad tt-yerḥem Rebbi, s akken weltma-agi deg-s i kullec. Deg-s d yemma, deg-s d weltma. Asmi tuḍen yemma, qqareɣ-as maɛlic tella weltma-agi, deg-s d kullec. Mi taggara-agi yewɛer-iyi aṭas, aṭas, ad icɣel daymen ul-iw yejreḥ. Axaṭer nettat asmi yella lḥif tella-yas, asmi d-iḍal lferḥ, truḥ. Ṣafi, ma xaqeɣ akka zik, ma xaqeɣ akka, ma lliɣ xaqeɣ, ṣafi ɣur-s i ttarraɣ. Mi tura ḥusseɣ mliḥ, mliḥ. Ṣafi tikwal akka, ttmektaɣ-tt, astaɣfirullah ya Rebbi, ilha win iṣebbren. Mi tikwal ma d-akiɣ akka deg yiḍ, ccɣel mi ken-id-yufi ula s lmut ar s ul-iw. Ṣafi, sayidi, yewɛer, axaṭer weltma d tameṭṭut d wawal ḥnin mliḥ, mliḥ, tḥemmel akk medden. Ṣafi, yewɛer yiwen akka ad yeṣber fell-as, ma ruḥeɣ di tmeɣra neɣ ɛeddaɣ di taddart, ur tt-ttemliliɣ-tt-id. Mi tura, ccɣel i yi-tḥusseɣ mliḥ a ccix, bɣiɣ ad yi-d-tɛiwneḍ akka. Naɛam, ncallah. U d tin iṣebbren mi tt-ḥeṭṭbeɣ armi, Akka. Tanemmirt a Tamaziɣt, nefhem-d asteqsi-inem. Dehbiya. Dehbiya. Lxir. Allô. Axir a Dehbi. Mselxir. Axir fell-awen. Axir lɛafiya, xir. Asteqsi. Bɣiɣ ad m-fkeɣ asteqsi. Anɛam. Ṣafi, tella tmazirt nekk d ulbes-inu. Xeddmeɣ-tt. Tɣaḍ-iyi ṛṛezq-nni, xeddmeɣ-tt. Mbeɛd akken tamɣart-iw teqqar-iyi teččiḍ aya, teččiḍ aya, uɣaleɣ gulleɣ. Ɛahdeɣ Ṛebbi, neɣ ur tt-xeddmeɣ ara. Yuɣal aseggas-agi, iɣaḍ-iyi ṛṛezq-nni, mkul aseggas yettruḥu, mkul aseggas yettḍaɛ. Mbeɛd akkenni, xedmeɣ-tt. Xedmeɣ-tt aseggas-agi, qeḍɛeɣ-d ṛṛezq-nni. Yuɣal seg yiman-i helkeɣ, aql-i helkeɣ tamgerṭ-iw, helkeɣ lkulli, ttḥussuɣ d ayen i yi-xedmen akkenni. Nekk icebbi-yi-d Ṛebbi, d ayen yelhan i xedmeɣ. Ṣafi bɣiɣ asteqsi-inu ay t-id-terrem akken ilaq. Ama ilaq ṣṣadaqa, ama ilaq ayen ilaqen, bac akken i yekkes uḥussu-agi ttḥussuɣ. Aṭas n ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, tanemmirt a Dehbi. Ruḥ di lehna. Nesɛa asiwel nniḍen, Faṭima. Xir fell-awen. Xir a Faṭi. Xir, asteqsi-inem. Bɣiɣ ma yesɛedda ccix ad t-id-steqsiɣ. Anɛam. Anɛam, am nsel. Xir a ccix. Axir lɛafiya, xir. A ccix, imeɛna-k bɣiɣ ad t-id-steqsiɣ. Anɛam. A ccix, baba, sɛiɣ baba, ad t-yerḥem Ṛebbi, yemmut akka. Umbeɛd uqbel ad yemmet a ccix, nekkni nezdeɣ di taddart. Acu-t, amek? Nniɣ-as baba, ad t-yerḥem Ṛebbi, yemmut uqbel ad yemmet. Yella yuḍen, umbeɛd nekkni nezdeɣ di taddart. Umbeɛd yenna lɣaci n taddart, ṣṣḥab taddart, ukud nezdeɣ akk taddart-nneɣ akk lkulli, bɣan ad jemɛen iṣurdiyen, bɣan ad ɛawnen baba neɣ amek. Akka. Umbeɛd yenna-as, cawren gma ameqqran, ṣṣḥab taddart, nnan-as atan nebɣa ad nejmeɛ iṣurdiyen fell-awen. Après, yenna-as gma ameqqran, yenna-as xaṭi, yenna-as yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, yenna-as nekkni aql-aɣ lḥemdullah, seg sɛiɣ Ṛebbi aql-aɣ di lxedma-s, ccɣel yid-neɣ, ad nṣerref fell-as. Umbeɛd akken uɣalen jemɛen-d ccix iṣurdiyen, fkan-as-id i yiwen n gma nniḍen. Yiwen n uxxam ur yeɛlim ara, ccɣel ulac win yeẓran, i d-nnin i d-yeṭṭef-it netta, ulac win yeẓran. Après, cwiya, cwiya, imir, bdin-as-id belli aql-aɣ nefka-awen iṣurdiyen. Nekkni ur ẓriɣ, ulac win yeɛlimen, ma ameqqran ur yeɛlim ara, ḥala gma kan win i k-yeṭṭfen i yeẓran. Après, ccix ur iṣurdiyen, a ccix, iɛelka i d-ilan-ik. Azekka ad uɣalen ar lǧameɛ, a ccix, neɣ ad ten-ferqen warraw usway gar-asen. Neɣ ad as-rren tameṭṭut-is. Ayen i s-d-jemɛen, yeɛni, ayen. Ana, a ccix? Ayen i s-d-jemɛen, ayen. Acu ssebba? Ana, a ccix, ẓriɣ ama d aɛiwen, bɣan ɛiwen, xaṭer baba, ad t-yerḥem Ṛebbi, d lkunṣir i yuḍen. Ur bɛid akka. Ccɣel, i tuddar a weltma, ma bɣan ad ɛawnen tawacult, ma yella ur tesɛi ara twacult-nni, i s-d. Xaṭi, lḥemdullah, ccɣel aytma kan d ixeddamen, lḥemdullah, yesɛa Ṛebbi. Balak, sli-d, bdan, semmeḥ-iyi kan, semmeḥ-iyi kan, a weltma-tneɣ. Est-ce que bdan ad s-ttejmaɛen asmi yella di tudert-is? Mi yella yehlek, mi yella yehlek i s-ttejmaɛen? Ur fhimeɣ ara acu. Ma yella melmi yehlek i d-jemɛen idrimen-agi, neɣ armi d imi yewweḍ leɛfu Ṛebbi? Anɛam, anɛam a Linda. Ma yella di tudert-is i s-d-jemɛen idrimen, neɣ armi d imi yemmut? Ih, ccix, uqbel ad yemmet i d-jemɛen. D'accord, dayen, nfehm-d asteqsi, nfehm, dayen. Ziɣ a ccix ay gabreɣ, ad neɛmel taddart, neɣ, Nfehm-d, nfehm-d asteqsi. Neɣ ad nxeṣṣ tmeṭṭut-is, ur ẓriɣ ara acu nni. Tanemmirt, nfehm-d asteqsi-nnem a weltma Faṭima. Tanemmirt, ruḥ di lehna. Ɛelǧiya? Ar lxir, Ɛelǧi? Oui. Ar lxir, merḥba yes-m. Lxir a Linda. Lxir lɛafiya. Asteqsi-inem? Lxir fell-awen. Lxir lɛafiya, xir. Nniɣ-ak nekkini, tin isqeṭṭaren tullas, tura arraw-iw ay yi-ttagin. Amek? Arraw-iw, tin isqeṭṭaren tullas. Acu ixeddem? Tullas. Safi arraw-iw ay yi-ttagin, ad qqaren tebɣiḍ ad txedmeḍ ayen. Ur nefhim ara, ur nefhim ara. Ɛawed-d asteqsi. Acu txeddmeḍ i tullas? Acu txeddmeḍ i tullas? Ɛawed-it-id amek nniḍen bac ad t-nefhem. Nniɣ-ak. Nniɣ-ak nekkini, tin isqeṭṭaren tullas. Amek zeɛma? Acu-t lmeɛna wala? Ma bɣut ad zewǧent, neɣ ma yebɣa ad yezweǧ, truḥem-d ɣer ɣur-i, sqeṭṭareɣ-ten, xeddmeɣ lḥaǧa yelhan deg-sen. Amek, acu txeddmeḍ? Arraw-iw ay yi-ttagin. Amek i txeddmeḍ? Acu txeddmeḍ, acu txeddmeḍ? Sefhem-aneɣ-d. Ad sqeṭṭareɣ tullas, ad sqeṭṭareɣ tullas, ma bɣut ad zewǧent, ma yella tili win yebɣan ad yezweǧ, ad as-sqeṭṭareɣ. Amek i txeddmeḍ, amek? Sefhem-aneɣ-d aqenṭar-agi, amek, acu Safi ma yella win yebɣan ad akka, ma tebɣu qqar ad tezweǧ. Nekkini ẓriɣ yella win yebɣan ad yezweǧ, ad sqeṭṭareɣ taqaḍt ad iniɣ tezha, après arraw-iw ttagin-iyi. Yeɛni ad tsekneḍ, yeɛni taqcict-agi Tsekneḍ, tsekneḍ, theddreḍ fell-as s wayen yelhan, akka i tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Ah? Theddreḍ ɣef teqcict-nni ɣef wayen yelhan, akka i tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Heddreɣ fell-as ayen yelhan, ɣef win akken yebɣan ad tt-yaɣ, ad tini tezha, akka, akka, mi arraw-iw ay yi-ttagin. Ma yella d ayagi i d-nefhem. D aya d aseqsi-inem? Iselmek. Ruḥ di laman. Tanemmirt, tanemmirt, ruḥ di lehna. Ad nezwir kan, Ccix, s usteqsi n Ɛebdeslam. Ɛebdeslam yefka-d sin isteqsiyen, yenna-yak ɣef le crédit immobilier, win i d-reṭṭlen idrimen i la banque, ma ad yaɣ yiwen axxam, neɣ ad yaɣ, ak-iqqar dagi yesɛa un pourcentage d'intérêt. Beṣṣeḥ, wagi, ayen i d-yenna akkagi, nehḍer-d fell-as aṭas iberdan, nenna-d belli aṭas imusnawen i d-yennan ma yella d lḥaǧa i yellan d ḍarura ad tt-id-taɣeḍ, teḥwaǧeḍ-tt vraiment, tu es dans, yeɛni, la nécessité, yeḥwaǧ amdan taɣawsa-agi, d axxam, lmatal d axxam, aql-it s warraw-is, ulac anda yezdeɣ. Wagi yiwen d abrid kan i yellan, d yiwen ubrid, ad d-yerḍel i wakken ad d-yaɣ ayen ilaqen. Wagi ma yella d lḥaǧa, yeɛni, am uxxam. D lḥaǧa, yeɛni, ḍarura. Ad t-id-yaɣ, d aya ur yesɛi ara abrid nniḍen. Anda, yeɛni, ur rennun ara s zzyada. La banque, neẓra, c'est un crédit, atan yenna-t-id, yella gis cwiya n zzyada, ma yella fkan-d axxam yeswa 400 imelyunen, ad txellṣeḍ kečč 600, kini nekkni ad nawi 200. Tura, wagi zayed-agi ula qqaren, ṣṣeḥ, parce que ilaq ad k-d-fken la somme exacte s wacu ad taɣeḍ. Mais ma yella c'est une nécessité, teḥwaǧeḍ axxam-agi, tesɛiḍ dderya, tesɛiḍ aṭas imusnawen i d-yennan, maɛlic, ad truḥeḍ ad t-id-tawiḍ, le crédit-agi, wakken ad d-taɣeḍ axxam, neɣ taɣawsa, neɣ tesɛiḍ, yeɛni, baba-k yehlek, neɣ la famille, tameṭṭut-ik, kada, tebɣiḍ ṭunubil, teḥwaǧeḍ-tt i wakken, di lxedma, d kada, tettɛaniḍ, ad truḥeḍ chaque fois s transport, kada, tuɣal ḍarura di lweqt-agi, yebɛed anda i telliḍ, nnan-d imusnawen, maɛlic, ad d-taɣeḍ s ukrédit-agi, wa llant kra les banques i iḥewsen, yeɛni, ad qerrben ar tcerɛit, am tura mačči, j'ai pas une publicité, ur bɣiɣ ad d-iniɣ ismawen les banques, lmuhim, i yebɣan ad tban tacerɛit di temsalt-agi, anda ur ttili ara, umi neqqar nekkni rriba. Ma d lxedma di les banques, les banques, neẓra belli aṭas n lumuṛ i yellan daxel-is, lḥalal, wala mačči kan d zzyada-agi. Non, teldiḍ déjà un compte normal, teldiḍ ḥwaǧeɣ un compte, nekk sɛiɣ les comptes. Ur tezmireḍ ad truḥeḍ anda i k-yehwa, ilaq un compte. Ilaq un compte, illa anda d mmi-k ad t-iḥwiǧen, illa anda idrimen ad t-tesserseḍ, illa, yeɛni, mačči akk ayen illa d leḥram akk ayen yellan daxel. D zzyada-agi kan i yellan, ula qqareɣ, mais aṭas n lumuṛ i yellan. F annect-agi imusnawen nnan-d belli ɣef lxedma daxel n les banques, bac ad d-nini kulluhu ḥaram, ama ad d-tiniḍ yiwen ixeddem dans un restaurant, d lmeṭɛam, en même temps yettili tissit daxel. Aṭas imusnawen nnan tissit-nni i leḥram, mais ṭṭɛam-nni mačči d leḥram. Ma yusa-d yiwen yeswa un jus mačči d leḥram, ma yella yeswa aman mačči d leḥram. Yeɛni, yella yexleḍ-d cwiya n leḥram daxel-is. F annect-agi aṭas i d-yettweṣṣin ad ṣeddqen cwiya seg idrimen-nsen. Wigad ixeddmen akka, ad ṣeddqen seg idrimen-nsen, u ncallah Rebbi sebḥanu ad ten-iweffeq ar ayen yellan d leḥlal 100%. Ncallah. Tanemmirt a Ccix. Tamaziɣt, tenna-yak, si nekkini mmuten imawlan-is akked gma-s, sin akin terna weltma-s, i k-teqqar, gummaɣ ad ṣebreɣ, mi terna weltma, neɣ asmi imawlan-iw ttsennideɣ kan ar weltma. Tura, mi terna weltma, tura gummaɣ ad ṣebreɣ. Tagi ad teṣber kan, isem-is tamaziɣt, ilaq ad teṣber. Tesɛa isem yelhan, ad teṣber kan. Ih, tamaziɣt-agi, déjà teṣber aṭas, yeɛni amek i d-tenna Rebbi ibtalaha s lwaldin i iruḥen, mbeɛd s gma-s, mbeɛd s weltma-s. Wagi, yeɛni, ma d-tiniḍ, yeɛni, lbala ɛaḍim. Lbala am-agi, bala un ɛaḍim. D libtila ameqqraḥen. Tura ilaq kan ad twalim belli d Rebbi i tt-iḥemmlen. Tayɣer? Axaṭer-nni أشد الناس ابتلاء neɣ بلاء هم الأنبياء ثم الذين يلونهم، أي الذين لهم الإيمان أكثر، ثم يعني أقل، أقل. Ad tṣubbun قضية الإيمان. كلما زاد الإيمان n umdan, كلما زاد الابتلاء. Libtila-agi axaṭer d ayen i d-ifka Rebbi sebḥanu, mačči kečč i t-id-iwwin s ufus-ik. Ilaq ad nefreq. Xaṭer libtila-agi mačči d ayen i d-tewwiḍ s ufus-ik, d ayen i d-yeɣlin seg yigenni. Rebbi sebḥanu i tt-ibtalan, iwwi-yas imawlan, mbeɛd iwwi-yas gma-s, mbeɛd iwwi-yas weltma-s. Fa d liman i tesɛa aṭas, u d'ailleurs tessawel-d, win i yesɛan libtila am wagi, yezmer ad d-isawel. Ur iṣebber ara. Tenna-d merra, merra iḍru-yi akka, tṣubb-d cwiya ṣṣber, ṣṣber-ines. Maɛlic, maɛlic ad iṣubb cwiya ṣṣber-ines. Maɛlic. Ulac win yesɛan, yeɛni, amek ṣṣber-agi ur d-ittṣubbun ara. Ad iṣubb, lameɛna daymen ad terr deg uqerruy-is, deg wallaɣ-is, belli ddunit-agi ur tettɣim ara deg-s. La nettat, la nekni, la. Wigad-agi i iruḥen, ṣafi, atnad ruḥen, tḥemmel-iten, mi ruḥen. Weltma-s-agi tella tettsennid ɣur-s, yekkes-as Rebbi sebḥanu ssanad-agi. Axaṭer tesɛa liman s wacu tezmer ad teṣber. Rebbi sebḥanu yettebtali amdan ɛla ḥsab liman i yesɛa. Tagi tesɛa aṭas n liman. Kun d yiwen ad tebtali am tagi, balak ur iṣebber ara. Donc nettat, Rebbi yeẓra iman-ines yeqwa, ṣṣber. Rebbi sebḥanu yebtala-tt. Ula ad twali tani, Rebbi sebḥanu yefka-yaneɣ-d aṭas n lamtila, kra imedya di Lqur'an Lkarim, amezwaru d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, anda Rebbi sebḥanu yefka-as baba-s, yeɛni yekkes-as yemma-s, yekkes-as jeddi-s, yekkes-as mbeɛd ɛemmi-s, yekkes-as tameṭṭut-is, yeǧǧa-t xas-ines weḥd-s. Vers la fin, ad tafeḍ belli ulac win i s-yeǧǧa. Mi yewweḍ, yeɛni, dépassa 50 sna, kullec iruḥ. Ulac win yeqqimen. Ɣef annect-agi, akken i iḥemmel-iten, kul ma iḥemmel yiwen ad t-yekkes, kul ma iḥemmel yiwen ad t-yekkes, i wakken ad d-yini belli Rebbi sebḥanu, wagi d amdan i ḥemmleɣ aṭas, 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 u atan btalaɣ-t. Ṣafi keččini atan ddaw n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, leḥmala n Rebbi sebḥanu. Tebbiḍ ara am leḥmala n Nnbi. Mustaḥil. Ulac win i iḥemmel Rebbi sebḥanu i iɣelben Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ulac. La di lanbiya, wala. Ar imusnawen iḥemmel Rebbi sebḥanu Nnbi kter n lmalayek. Kter. Kter n lmalaykat, yeɛni, wala رغم ذلك ibtala-t. Yeɛni, kkes-as ugad i yella iḥemmel aṭas. Kul ma yessenned ar yiwen, ad s-ikkes. Aneggaru i yella yessenned ɣur-s, si tameṭṭut-is, Xadiǧa, ugad ɛemmi-s, Abu Ṭaleb, ikkes-as-ten. Qqaren-ak d Rebbi ccɣel يختبر الصبر عند يختبر, neṣṣeḥ, c'est comme Ibrahim ɛalayhi ssalam, akka, Ayyub, Sidna Ayyub, fi qqaren ṣṣber Ayyub. Tura, tagi ilaq ad tẓer belli ad tkemmel ddunit-is. Ad tkemmel, ad tesɛu lɛazima, ad texdem lxir, ma yella txeddem ad tkemmel, ma yella deg uxxam, ma yella tezweǧ, ma yella, lmuhim, ad ikemmel yiwen, ad iṣber, ad iɛic tudert-is amek i s-id-ifka Rebbi sebḥanu. D netta i yeẓran anda yella lxir, وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Akkagi, ncallah, Rebbi ad tt-iṣebber, ncallah. Ncallah, ad tt-iṣebber. Déjà tṣebber, ncallah. Tanemmirt, Dahbiya. Tenna-yak, la xeddmeɣ tamazirt akked ulwes-iw, neɣ tamazirt ulwes-iw. Sin akken tamɣart-is tugi, u nettat teggul tenna-yak ad teǧǧeɣ. Lameɛna, mi tt-twala akken tuɣal d lbur, ur tt-ixeddmen, iɣaḍ-itt lḥal, tuɣal texdem-itt. Tenna-yak, umbeɛd helkeɣ. Tura helkeɣ, je pèse la bûche, mi tuɣal txeddem tehlek. Tura, nettat, neṣṣeḥ, yeɛni, twala belli xaṭer tefka lɛehd. Tefka, teggul, tɛuhed, ur txeddem ara tamazirt-agi. Nettat twala belli texdem-itt s nniya yelhan, twala tṭebbeq lḥadit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Axaṭer Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yella yeqqar-d lqaɛa, imma ad tt-txedmeḍ, imma ad tt-tefkeḍ i win ad tt-ixedmen, ad tawiḍ cwiya s-yes, imma ad tt-tezzenzeḍ. Mačči am leqwaɛi akka am nekkni tura, ad ttazzalen akk medden fell-asent, mi neqqiment akken yakli. D lgirra fell-asent, mi ad tafeḍ teqqim akken. Mi yelha yiwen ad tt-ixdem, neɣ ad tt-xedmen wiyaḍ, neɣ ad tt-tezzenzeḍ, neɣ ad tebnuḍ fell-as, ur tt-tettaǧǧaḍ ara akken. Lǧiyal ad teqqim akken, ur tesɛi ara lfayda. Rebbi ixleq-itt-id i wakken ad tili di lfayda n umdan. Nettat twala texdem-itt s nniya yelhan. Mbeɛd llan wigad, yani, yebɣan ara, wigad la famille-agi d-ikecmen, la famille-ines, lewsis neɣ wiyaḍ, tɛuhed ur tt-txeddem ara. Mbeɛd tuɣal texdem-itt. Mi tt-texdem akkenni tuɣal tehlek, yani, d-tenna Rebbi ad tt-yecfu, ncallah. Ncallah. Tenna-d d acu ilaq ad xedmeɣ, ṣṣeḥ, madam tɛahed, kan lmefruḍ, ma tuɣaleḍ ar lḥaǧa i tegguleḍ, ilaq ad txedmeḍ lkeffar, tekfir lḥint. Ad tkeffreḍ lḥint-nni i tegguleḍ, ilaq ad tt-tekkseḍ. Amek ad tt-tekkseḍ? Madam txeddem-itt, ad d-teddem cwiya ayen i tezreɛ neɣ kada kada, ad tṣeddeq-it. Ad tṣeddeq ar imusnawen, ad twali waḥed 10 imeɣban kul merra, ad tefk-it i yiwen, i wakken ayen i d-tekcem n lɣella, mi teggal akken, ad yuɣal d leḥlal fell-as. Yiwwas d ameɣbun, wayeḍ yiwwas nniḍen d ameɣbun, ad tefk akkagi cwiya s wayen i d-tewwi, neɣ ma yella mačči d winna d lmakla n uxxam-is, ayen i d-tekkes, ilaq ad tṣeddeq, yeɛni, i wakken ad tekkes lḥint-agi. Ncallah. Aseqsi nniḍen n Faṭima, tenna-yak, baba-s yemmut, tenna-yak uqbel ma ad yemmet, yekwan, nezdeɣ di taddart, u mi yella yehlek, ṣḥab taddart jemɛen-as-d idrimen. Meɛna idrimen-agi yugi, tenna-yak yugi gma ameqqran. Sin akin, yuɣal jemɛen-asen-d idrimen, yefkan-asen-t-id i gma-s nniḍen amecṭuḥ, u yeẓra gma-s ameqqran. Tura ak-teqqar, amek ara nexdem, ma yella idrimen-agi-nni ad ten-nerr i taddart, neɣ ad qqimen i yemma, neɣ Ma twalaḍ akkagi nniya ɣef acu d-jemɛen, asmi yella yehlek, mbeɛd Rebbi sebḥanu ur yektib ara ad iɛic, yewwi-t, idrimen-agi llan sɛan nniya. Nniya n taddart s asmi yehlek, i wakken ad t-dawin, walakin i wakken ad t-dawin. Akka. I wakken ad t-dawin, safi tura mi yewwi-t Rebbi ar ɣur-s, idrimen-agi, ad ten-rren i taddart, ad ten-rren ar taddart, taddart ad twali ma yella win ihelken nniḍen, ad sen-t-fken i win ihelken nniḍen, i wakken ad t-icfu Rebbi, neɣ ad s-d-awin ddwa, neɣ ad t-ssuffɣen ar lxarǧ, i wakken ad t-dawin di berra. Ma yella ulac, ad walin ad ten-sxedmen anda ad d-tuɣal lmanfaɛa ɣef taddart. Ama d abrid ad t-xedmen, ma d amkan anda ttnejmaɛen, ad ten-sxedmen, yeɛni, di taddart d leqraya n warrac imecṭaḥ, yeɛni, ayen inefɛen taddart. Taddart irkulli. Akka xedmen. Akka xedmen. Tanemmirt a Ccix. Ɛelǧiya, ur ẓriɣ ara ma d ayagi d-teqsed deg wawal-is, nekk fehmeɣ ccɣel thedder ayen yelhan ɣef teqcicin yebɣan ad zewǧent, i teqqar arraw-is ttagin. Ma yella d ayagi d-teqsed? Tura nekkni neẓra belli tamsalt-agi, yeɛni n zzwaǧ, d ayen Rebbi sebḥanu ihder-d fell-as. Ma yella d aya kan i txeddem, yeɛni ad d-tesken tameṭṭut ayen yellan deg-s, yeɛni rubbama ur tt-ssinen ara medden, i wakken ad tezweǧ, ad ruḥen ar ɣur-s, mačči d ayen, yeɛni, iḥerrem Rebbi n ccirk, neɣ ḥaǧa, yeɛni, yeffɣen i ccreɛ, ad texdem. Ulac fell-as. Yeǧuz ad t-ixdem, mačči kan nettat. Yal tameṭṭut, yeǧuz ad tesken amek xeddment zik tilawin ar ɣur-neɣ i tuddar, ad tesken i wiyaḍ i yebɣan, ttḥewwisen ad zewǧen, ad tessekneḍ yelha mliḥ, mliḥ, i wakken tameṭṭut ur tettɣimi ara akkenni, ad taweḍ 50, 60 sna ur tezwiǧ ara, d ayen yelhan mliḥ, mliḥ. Akka xeddmen tul ṣṣaḥaba, llan xeddmen annect-agi, llan xeddmen, ad d-yas yiwen ad s-yessken yelli-s, yiwen d letma-s, akkagi xedmen ula di Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, usan-d wakken ad s-inin ma tebɣiḍ ad taɣeḍ yelli-tneɣ, amek yexdem qala Sidna Ɛumar, lmuhim, yeɛni, wagi d ayen yelhan, ma yella tebɣa ad d-tini belli d nekkini i yettezwaǧen, wagi ala, abadan, d Rebbi sebḥanu i d-yettaken lmektub, d teqcict, i wakken ad tcudd tudert-is ugda argaz nniḍen. Ma yella d ayen yellan di tmeṭṭut, tenna-t-id, tenna-d atan akka i tga, d asken kan, bla ma terna-d ayen ur yellan ara, axaṭer yezmer yiwen azekka ad indem ɣef wacu i yexdem, ad d-yini ayen ur yellan ara, neɣ ad yuɣal ad yesyiddib, neɣ i wakken ad yaweḍ ar, wala rubbama ar ayen yebɣa netta, ar iswi-ines. Wagi ur ilaq ara. Ma yella d asken kan, i wakken ad nɛawen timetti-nneɣ, la société-nneɣ, i wakken tilawin ad afent lmektub-nsent, wagi maɛlic, ad t-ixdem yiwen, nekkini kan Wagi kan ay d-inin ad xedmeɣ. Ulac win ur ixeddem ara. Lxir wagi, d lxir. Lxir. وتعاونوا على البر والتقوى. Naɛam. Ad nuɣal ar isteqsiyen, asteqsi nniḍen. Farruǧa. Naɛam. Lxir a Farruǧa. Lxir fell-awen. Asteqsi-inem? Ad steqsiɣ ccix. Naɛam. Ɣef tẓallit n ṣṣbeḥ, mi ara s-yiɣ i ccix, ttnekkareɣ-d. Tuddna n lefjer ttnekkareɣ-d, mi ara s-yiɣ i ccix, ma ur s-yiɣ ara ad kkreɣ ṣṣbeḥ, ad ttẓalleɣ netta n ṣṣbeḥ. Rnuɣ nnafiya diɣen, ma maɛlic. Ticki fukkeɣ taẓallit i ttẓallaɣ, rnuɣ nnafiya. Ad d-rnuɣ asteqsi nniḍen. I yi-d-iǧaweb fell-as, ma iyi-txeddmeḍ lxir i wabɛaḍ, netta ur k-tissin ara d acu i ccṛeɛ-is. Anɛam, d aya, aɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, ruḥ di lehna weltma. Malika. Alu. Axir a Malika. Axir. Asteqsi-inem. Anɛam. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix-agi. Anɛam. Uɣeɣ argaz d handicapé. Uɣeɣ argaz-iw d handicapé. Sɛiɣ tlata warraw-iw. Tlata warraw-iw ar ɣur-s. Anɛam. Yettaɣ idrimen, yettaɣ cwiṭ n yidrimen. Yesɛa cwiṭ amɣar, sɛiɣ tamɣart. Yella mi d-yettawi, xas ttɛicin arrac-agi, ttaken-asen-d, nekkini jamais fkan-iyi dduṛ, di ǧǧin-nsen ur d-yefkin ara dduṛ, ur yettaɣen ara taɣawsa. Hata, bɣiɣ ad d-yessefhem ccix-agi. Tanemmirt. Asteqsi nniḍen. Faṭima. Alu. Axir a Faṭima. Axir fell-awen, axir a Ccix Burbiya. Axir lɛafya. Tanemmirt. Bon, a Ccix Burbiya, sɛiɣ yiwet n taluft teqreḥ-iyi aṭas, aṭas, tebɣa ad iyi-tneɣ. Yeɛni, bon, nefraq nekkni akked ulewsiw, nesɛa yiwet n lfirma, nefraq. Umbeɛd, alewsiw nessenya-yas yebna uqbel ad nefraq. Umbeɛd netta yeṭṭef talemmast, yebna, umbeɛd asmi d-yusa win i ɣ-iferqen, keččini ay tṭuṭṭfeḍ, atmaten-ik ad sen-ferqeɣ. Umbeɛd mi yebna, yessufeɣ-d abalkun, abalkun-nni umbeɛd yuɣal yerẓa-t, bac ad t-yellarji, yessufeɣ-it-id ar wayla-nneɣ. Yewwi 3 mètres akkagini u 11 000 mètres s teɣzi. Umbeɛd tura yeqqar-iyi-d toujours d gma i yi-t-yefkan. Nekkini sɛiɣ rebɛa warraw-iw. Ad sen-ferqeɣ, Allah ibarek, ur yettqadda ara. Tura, atan yeṭṭef-aɣ zkara, u nekkini iqerḥ-iyi aṭas wul-iw, imi ɣ-yeḥqer yettama akal-agi. Tin ɣer-s, weltma-tsen ur tesɛi ara dderya. Semḥ-iyi, semḥ-iyi kan a weltma Faṭima. Lamer-agi yekcem ar tribunal neɣ ala? Mazal-it kan akka? Ur nekcim ara, non. D'accord, kemmel. Tribunal, nekkni ur nettruḥu ara. Nebɣa kan ad tt-nefru s lxir gar lecyax, parce que, bon, di la famille-nneɣ d lɛib ad nruḥ, u yerna ur ttfakiɣ ara lewsiw, malgré yexdem akkagi, ur ttfakiɣ ara en justice. D'accord. Parce que gma-s ur yerḍa ara, gma-s d argaz yelhan, u yerna ula d alewsiw d argaz yelhan. Mi yesɣer aqerruy-is, yeggumma ad d-ifek, ad aɣ-d-yerr akal-agi. Umbeɛd a ccix, talwest-iw ad tt-yerḥem Rebbi temmut, ur tesɛi ara dderya. Nefka-yas 3000 mètres n wakal, tura akal-nni ad d-iqqar fkiɣ-as-t i weltma-s. Mmuten akk ilewsan-iw, mazal argaz-iw, netta akked weltma-s. Umbeɛd ad d-iqqar akal-nni fkiɣ-as-t i weltma. Est-ce que c'est logique neɣ ala? Anwa s-t-ifkan i weltma-s, argaz-im? Ifka-yas-t gma-s, gma-s-agi d-yeggran ameqqran-agi i ɣ-yekksen akal. Bon, nniɣ-am-id d alewsiw, d ameẓẓal u d argaz yelhan et tout, mi nefraq atan yeffeɣ-it leɛqel, yettawi deg wakal irennu. Tura nekkni nebɣa ad tt-nefru s lxir, a Ccix Burbiya bɣiɣ ad yi-d-tesneɛteḍ ma yella tejmaɛt ad yi-frun s lxir taluft-agi. Parce que nekkni ur nebɣi ara nruḥ ɣer ccreɛ. Ini-as kan i Sliman deffir usawaḍ ad iṭṭef asteqsi-inem. Ad iṭṭef uṭṭun-inem n tilifun, sin akin Ccix Burbiya ad yili d tanagit gar-awen. Tanemmirt, ruḥ di lehna. Asiwel nniḍen. Werda. Ɛelxir a Werda. Igerrez ara usiwel-agi-inem a Werda, ɛawed-aɣ-d asiwel. D-neṭṭef asiwel nniḍen, ilem 26 12 90 41 neɣ 44, nesɛa asiwel a Sliman. Ṣaliḥa. Sɛid Ḥemman. Ɛeslama Ṣaliḥa, asteqsi-inem a weltma. Nekkini d tameṭṭut, zewǧeɣ akked urgaz-iw, neɣra akken yebɣa-yi, bɣiɣ. Ṣafi, 8 snin ayagi. Wagi wis 9 snin, aql-i deg uxxam iɛeggalen kan, yettɛica et tout. Umbeɛd ikit, au début, yebɣa ara dderya, nniɣ-as, amek akka umi nezweǧ? Sɛiɣ-d taqcict. Sɛiɣ-d taqcict tura 7 snin. Mbeɛd, yugi akk ad d-yernu dderya. Yettṣerrif ara fell-aneɣ, parce que d iɛeggalen, d gma-s i yeṭṭfen kullec, d imawlan-is, d atmaten-is i yeṭṭfen kullec. Ur yesɛi la paie, ur yesɛi, ur yettṛay ara, mbeɛd cwiṭ cwiṭ nuɣal tura nettnaɣ mliḥ, grave. Nettnaɣ grave au point anda d-yenna, qbel ruḥeɣ ad xedmeɣ, parce que yeskfay ara, ur d-yettaɣ ara, umbeɛd tura, mbeɛd ma nettnaɣ tura, direct iqqar-iyi-d ruḥ, ruḥ s axxam-nwen, awi yelli-m truḥ. D acu-t, tura, nekkini bɣiɣ ad tt-fruɣ n ṣṣeḥ, ɛyiɣ, ɛyiɣ tamɛict-agi. D acu lḥukm? Wannect-agi, lukan ur xeddmeɣ ara, ccɣel yernu-d iqqar-d ilaq ad tixreḍ, ad tixreḍ, ad tixreḍ. Tanemmirt, nfhem-d asteqsi-nnem. Asteqsi nniḍen, Faṭima. Naɛam? Allô? Naɛam, a Faṭima. Farida si Makuda. Farida, naɛam, a Farida. Asteqsi. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix, sɛiɣ yemma, tehlek tamuḍint, tettuẓam ara. Mbeɛd, tettxelliṣ Remḍan-ines, tettak-it i gma ameqqran, yella s uxxam weḥd-s. Tesɛa tlata tullas, ccɣel, yeǧǧa-yi-d ara mliḥ uxeddim-is, tettak-as-t i gma. Remḍan imi tettxelliṣ, tettak-as-t i gma, ur ẓriɣ est-ce que iḥellel imi gma mu tettak-as neɣ tettak-it i uberrani. Anta tagi, anta? Farida. Non, d yemma-s. Tenna-k d yemma-s. D yemma-s i ihelken, ur tettuẓum ara, tettak-as-t i yemma-s. Tanemmirt-im a weltma, dɣa ad nǧaweb ɣer yisteqsiyen-agi. Asteqsi, ruḥ di lehna a weltma, ruḥ di lehna. Asteqsi n Ferruǧa ɣef tẓallit n ṣṣbeḥ. Tenna-k ma yella, mi sliɣ i ccix ttenkreɣ-d, mu sliɣ ara i ccix, ttẓallaɣ-tt mbeɛd ma d-kkreɣ. Acu daɣen i trennu nnafila mbeɛd ṣṣbeḥ, d acu, ma yella akka? Tagi nehḍer-d aṭas iberdan fell-as. Ma tesleḍ ladan n lefjer, tekkreḍ ad tẓalleḍ nnafila mu neqqar lefjer, ad ternuḍ ṣṣubḥ. Ternuḍ di lweqt-is, lefjer izwar ṣṣubḥ. Gar-asen ulac, yeɛni, lweqt, d yiwen lweqt. Ilaq ad iẓer yiwen akka, d yiwen lweqt. Mi yedden lmu'eddin yenna-d ṣṣalat xayr min nnawm, lmeɛna-ines ikcem-d lweqt n lefjer. U ma d-nini ikcem-d lweqt n lefjer, yeɛni ikcem-d lweqt n ṣṣubḥ. D yiwen lweqt. Xaṭer tina d nnafila n ṣṣubḥ, ki lḥut, dduklet. Ad tekkreḍ ad tẓalleḍ lefjer snat rkaɛat, ad tselmeḍ, ad tekkreḍ ad tẓalleḍ ṣṣubḥ. Di lǧameɛ ttraǧun akken medden ẓallen, yeɛni s leɛqel-nsen ad d-leḥqen, mais lefjer akked ṣṣubḥ d yiwen lweqt. Lefjer snat n rkaɛat, ṣṣubḥ snat rkaɛat. Tura ma yella yiwen ur d-yekkir ara, yekker-d ɣef 7, yekker-d ɣef 6:30, yekker-d ɣef 8, yekker-d ad iẓẓal lefjer-agi. Tagi d nnafila. Ça, lmeqsud d nnafila. Ulac nnafila nniḍen. Nnafila ad iẓẓal snat n lefjer. Rekɛatin, tumma mbeɛd ad yernu snat n rkaɛat n ṣṣubḥ. Lfariḍa. Donc, ad tẓalleḍ daymen. Dagi teqqarem ur d-kkireɣ ara. Ma ur d-kkireɣ ara, d-qqareɣ kif kif, a Linda. Ma tekkreḍ-d, atan nniɣ-d ad tẓalleḍ di lweqt-is. Sɛet lḥasana tameqqraḥant. Rebbi iḥemmel taẓallit-agi n lefjer. Iḍker-itt-id deg wawal-is, yenna-d: "Wa Qur'an al-fajri, inna Qur'an al-fajri kana machhuda." Rebbi ad icehhed fell-as yawm lqiyama, d tama n Rebbi subḥanu, ayen akk ad d-tawiḍ n Lqur'an di tẓallit n lefjer. Ma yella yekker-d yiwen mbeɛd lweqt-is, atan nniɣ, ad yeẓẓal snat n rkaɛat-agi n lefjer, u ad yeẓẓal snat rkaɛat n ṣṣubḥ. Tanemmirt a ccix. Malika, tenna-yi-d uɣeɣ un handicapé, neɣ meɛdur. Sɛiɣ yid-s tlata warraw-iw, tenna-yi-k sin akkin yettaɣ ciṭuḥ n yedrimen i yi-d-tenna. Tenna-k ameɛna ur ɣ-skfuyen ara. Tenna-k sɛiɣ imɣaren-iw, tenna-k ttaken-d i warraw-iw, tenna-k ameɛna nekkini, oui. Tura tagi d tamsalt d ugur, yeɛni, d ugur wagi, d ugur, tesɛa lḥasanat annect-ilat, atan mi tuɣ yiwen, yeɛni, déjà, yeɛni, ixuṣṣ akka cwiya di tezmert, tbedder ɣur-s, tesɛa dderya, ad tkemmel akka, ad teṣber, ncallah. Tagi s ṣṣber, ad ṣber cwiya, ncallah. Ad tɛeddi, ncallah, yeɛni, amek i qqaren kigi tura, lweqt, ad d-yas lweqt xir n wagi, ncallah. Ncallah. Aseqsi n Faṭima ɣef lpartaj, ẓer acu ma d-nerr fell-as, neɣ? Tagi, yewɛer ad d-yerr yiwen fell-as kigi deg umaṭṭaf. Fiɣer xaṭer, amek neẓra nekkni, ilaq ad twaliḍ. Tamsalt am tagi, d'ailleurs, même, fiɣ as-iniɣ tribunal. Axaṭer tribunal déjà, kan ad s-tefkeḍ yiwet temsalt am tagi, akken ilaq un expert. Ilaq lxabir. Ilaq ad d-iffeɣ, ad iwali, ad iẓer, ad isel, ad iwali ttbut, ad iwali les papiers, ad isel irkul aṭraf. Tamsalt am tagi mačči d tamsalt, yeɛni, ilaq d tajmaɛt. Nessen mliḥ timsal am tigi dagi. Nekkni axaṭer ddin d tcerɛit-nneɣ yeqqar-d ilaq ad tissineḍ leqwanen. Yak akka Linda. Mačči kan ad tissineḍ kan layat laḥadit. La, ilaq ad tissineḍ kan leqwanen. Di temsalt am tagi, ilaq ad tissineḍ leqwanen, umi neqqar leqwanen amek ad tebnuḍ, l'urbanisme, acḥal ad teǧǧeḍ, acḥal tessaliḍ, acḥal kada. Ttilin uguren deg wannect-agi, donc ur zmireɣ ad ftuɣ seg umaṭṭaf-agi bla ma nwala, bla ma newwi, même un expert. Bla ma tesliḍ i yidisan n ad d-sawen, llan wigad, yeɛni, yettilin akkagi di inigan n lxir, nwali sin, tlata, rebɛa n la'imma. Tanemmirt a Ccix. Ṣaliḥa, tenna-k, zewǧeɣ akked, 8 snin tura akked urgaz-is, tenna-k nemyussan akken, mazal-iten akken deg uxxam, di Rrada i d-tenna. Akken neqqar, di texxamt n yimɣaren, tenna-k, sɛiɣ-d yid-s, tenna-d tazwara yugi ad yesɛu dderya, tenna-d yuɣal, sɛiɣ-d taqcict tura tesɛa 7 snin, tenna-k ur yettṣerrif ara fell-i, d imawlan-is i yettṣerrifen, d ilewsan-is, tenna-k ur yesɛi ara tajernaṭ, amek i qqaren akken. Tenna-k, sin akin tura, ffɣeɣ xeddmeɣ, tenna-k uɣalen i yi-d-iqqar ad tḥebseḍ lxedma, uɣalen ttnaɣ, tenna-k i yi-d-iqqar ciṭuḥ kan, i yi-d-ini ruḥ awi yelli-m, ruḥ ad truḥeḍ s axxam-nwen. Uqbel kan wagi, tenna-d, wagi, maɛlic, axaṭer ikeččem di qaḍiyat lmiras, trika, tenna-d tella tesɛa yiwet tmat, tesɛa 3000 mètres carrés, ha, mbeɛd tefka, yeɛni, gma-s-nni, yenna-k tefka-ten i flan. La, ad yuɣal wagi d lmiras. Yeɛni, atmaten-is, teqcict-agi, akked yessetma-s, irkelli sɛan azref deg wannect-agi. Voilà. Ama nesɛa kan dqiqa, a Ccix, ad nǧaweb. Maɛlic, ama tamsalt-agi n Ṣaliḥa, ilaq, amek i neẓra nekkni, argaz netta ixedmen ɣef uxxam. Ma yella teffeɣ ad txeddem, ur tettḥbas ara, xaṭer ni ḍarura tt-iwwin wannect-nni, tesɛa dderya, ad tṣerref fell-asen, ur tḥebbes ara, wagi d ṛṛay-inu d amezwaru, ama i wugur-agi ad tbedd, ad teqqim i ṭṭabla, ad tehder ukud sérieusement, bac ad d-taf tifrart i I tagi k-iqqaren, tenna-k yemma tehlek, ur tettuẓum ara, tettxelliṣ-it, umbeɛd tettarra-t, tettxelliṣ-it, tettxelliṣ-it lfidya i mmi-s ameqqran, yesɛa tlata warraw-is, tenna-k ma iǧuz, iǧuz, tayemmat ad tefk i mmi-s lfidya. Tanemmirt a Ccix Burbiya, tanemmirt i yimsliyen-nneɣ i d-isawlen, ttiɛad ihi azekka di lehna ma yebɣa Rebbi.